Ardanqbae ngae-aq, Saqgaer-aq kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-euq pyurshuir myawqganq-anr yaw-aer gaq-awr aqcawq yaw-aer byae-euq tsawrhaq pyeuf mae lor-eq. Aqyawf pyurshuir myawqganq jav nar ngir aqcawq byae khawf ni laer noeq-eu nga. Maqmuiq jeq mr khawf tiqjeq maqnga laer lor-eq. Aerkhawf ni tiqnan Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf za hawmawr-awr, Sanqpaq Yeqsur siqnya mawf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf paeq-a kanr ir-awr tiqkawv lof hawqjeq-anr jawq taf-ir-awr hawq Saqgaer nae dzaq-ir-eu mae lor-eq. Khoertaf nar, Saqgaer aqyawf turlar-awr nae aqjox-aer nga aernar, ngaq nae pyurshuir myawqganq aqcawq-anr jaqmyawf myawf taq-euq jav nar, tiqbaf myawf gar-anr oeq baf tsoeqkhof naeq ma laer aernaeq-eu mae lor-eq. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq jav-eu dawqtawvluf tiqpav yur-awr nae, irsaqyaq deuq-anr cawba ma laer aqyawf khoerlof aer-eu mae. Heu nar Saqgaer Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr janlar-euq baqda mirnae, jan ngae maqjan ngae tiqjeq, janlar-euq baqda mirnae parlar-euq tiqjeq daefzir pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq khoer-aq aqjox daeflawr-eu maqsiq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae siqnya lar-euq baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir yapar lar nga. Aqduimaf nae haw-euq myav arpoeq taqhuiq-eu jeq khoer yabi par lar nga. Dzeurlar ngae-aq ngar ngaq-euq khoerjeq-anr pyurshuir myawqganq-anr taqhuiq-eu, dzeurlar ngae-aq ngar khoerghaq-anr nuijan taq-euq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer-anr janlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr bae nuijan taq-euq, Miqyaer-anr bae ghoe-eu nuima khoer yabi javlar nga.